Ayo boleh kita galau. Kita waspada. Gue ingat nih orang. Ujang yang mau ngapain dia kemarin? Kita harus waspada jangan sampai dia kenalin kita. Ayo, lu kenal. Ayo. Jangan dikenal. Sudah jadi di orang lain. Bule, macem mana kita nih? Nggak nyampe-nyampe. Tahu, gue juga bingung muter-muteran di sini mulu. Dari tadi di sini-sini aja, Bang. Nih, tadi kan ada nenek-nenek. Kan mungkin orang sini. Makanya, nah. Kita tanyalah. Iya. Macam mana? Iya, macam mana, macam mana. Palembang Pulo. Galau, galau, galau. Hai. Hai juga. Kata kita nggak bisa ngomong. Mau orang Palembang? Iya. Oh. Iya, iya. Iya, iya. Tanya. Ada apa? Oh, di Palembang ada model jenis begini ya? Burung apa ini, Mak? Mau belanja enggak? Dulu bapaknya. Kalau mau belanja kita bawa belanjaannya aja, Mak. Iya, berarti kita dapat duit buat makan. Iya. Kita beli nasi padang ya. Dulu, Mak, saya mau nanya dulu. Iya. Permisi, Mak. Oh iya iya, enggak ada. Ini anak siapa, Mak? Anak saya pertama. Oh, ini anak emak. Betul. Ini juga anak emak. Iya. Anak emak. Iya. Waduh, kok tuan anaknya mamanya yang ini? Lahirnya duluan dia, dari saya. Oh. Aduh, ngomong kayak apa? Terbuat dari apa dia, Mak? Ya, begitu, uli panggang. Oh, boleh saya kenalan, Mak? Silakan. Oh. Permisi, Set. Permisi, Tan. Ada apa sih? Ini melengkung suaranya. Permisi, Tan. Iya. Apa sih nanya-nanya iya. kita? Ngomong-ngomong siapa sih namanya? Nama saya. Iya. Minan. Oh, itu kalau siang. Kalau siang. Kalau malam? Desi. Kerjaannya apa? Ya, kalau nggak ngangkutin batu, nggak dorong mobil. Iya. Ini emaknya? Ambung ditawain dia. Enggak, ini gorokan. Bencong mukanya udah belipet remnya. Oh. Kayak pelembungan kempes. Berarti itu lucu. Iya. Mak. Ya, ya. Nah, ini juga anak emak. Iya. Iya. Saya ketelimbang, Mak. Saya mau jalan-jalan biasa, Mak. Oh, iya. Nyari sesuatu. Iya, nyari siapa? Ini siapa? Ini teman saya. Oh. Ini saudara saya, Mak. Iya, iya. Maksud ini nah. Kita kenal aja siapa namanya? Oh iya. Oh, iya. Nama saya boleh, Pak. Saya Mas Aman. Oh, Mas Aman. Iya. Saya sang nenek. Oh, nenek. Iya. Oh, lu masih pada perawan, Mak? Iya, masih perawan. Oh. Iya. Gede amat. Ya namanya anak saya bisa Bang Mawar. Oh iya. Jadi Mak orang sini asli? Iya. Oh iya benar. Kalau memang mau orang sini asli. Betul, betul. Iya, saya mau ke pasar Telimbang, Mak. Atuh iya, Mak. Udah dapat belanjaan. Oh iya. Oh, dapat oleh-oleh. Lumayan. Mila. Kamu Lu kali karyawan ya nggak ngomong-ngomong. Kali lu mau bertanya. Mak. Oh iya iya. Ada apa, Kamu apa sih, Mak? Ini Palembang. Palembang. Iya. Kok emak mukanya aneh sih? Emang ada apa? Itu mukanya ada apanya? Ya namanya perempuan saya main ini. Pakai bola-bola. Dari kecil. Pakai merah jangan pakai hitam. Ah. Oh iya. Iya, Mak, biarin saya pengen ngomong. Ngomongnya mana, Tong? Mana lah, saya mah orang kuli, Mak. Iya, Tong. Yang penting mah jadi duit. Betul. Neng mau ke pasar. Iya, Bang. Oh, itu siapa? Suaminya bukan? Bukan. Oh, saya mamangnya. Oh, mamangnya. Orang kaya berarti ya? Nggak dari mana orang susah nggak pakai sepatu. Oh, itu ciri khas orang susah nggak pakai sepatu ya? Iya tuh iya. Berarti sama saya dong. Orang kaya. Orang susah. Iya. Saya boleh kenalan sama ini, Mang? Oh, silakan. Ini ponakan saya. Oh, ponakannya. Udah punya suami, Mang? Tanya aja sama orang. Oh, belum kali ya. Masih sariawan, Saya Bang. pengen kenalan boleh, Mak? Iya, Tong, silakan. Boleh. Kenalan, iya. Tapi mau jangan ngeganggu. Enggak, Mama enggak. Ngeganggu ya. Emang yang penting dapat duit. Kita Ya, yang penting dapat duit ya, Mak ya. Neng mau kemana? Mau cari saudara tadinya. Oh, mau cari saudara. Saudara siapa yang hilang? Empok. Oh, emponya hilang. Pokoknya juga sama kiai. Oh, biarin orang hilang mah gak usah dicariin, nyetak lagi aja. Saya emang nyampe empe dicetak. Apakah di sini ada Oh iya. Ah, nyari pesantren. Pesantrennya siapa? Pesantren apa? Mamang mungkin tahu? Ah. Oh, saya nggak kenal. Ya Maya, kita nggak kenal Maya. Di sini nggak ada pesantren. Di pegunungan mah. Daerah Palembang nggak ada pesantren. Iya, tapi jauh ya. Ini begini. Iya. Sangat kebetulan sekali ya kita bisa ketemu sama orang ini ya, Mak. Saya juga boleh kenal mungkin lebih dekat lagi sama ini. Yang ini siapa namanya? Oh iya, nama saya Wandi. Dia Upin Ipin, Upin Ipin. Oh, karena yang baju hitam, yang hitam siapa? Saya boleh. Oh, boleh. Iya. Yang ini siapa namanya? Ponakan saya. Namanya siapa? Namanya siapa tadi? Iya. Nama saya Mira. Oh, kayak lagu ya Sarbila. Oh. Ada lagunya. Iya, jangan diomongin. Katanya kan Mila, Sarmila. Ini udah punya suami, Neng. Masih sariawan. Oh, masih sariawan. Iya, biasa kalau perawan itu agak malu-malu biasanya. Biasanya jual mahal, tapi di belakang layar yang ada mahalnya dijual. Perawan baju hijau. Belum punya suami. Belum. Serius? Serius. Tembak Wandi, tembak. Hah? Jangan, orang mati nanti. Ya gini aja. Kalau seandainya Neng Bila belum punya pacar, bagaimana kalau saya ingin kayak orang-orang PDKT begitu ya, Mak? Boleh nggak, Mak? Boleh. Tahu mononya. Mama, Apa? PDKT apa sih? PDKT. Itu ayam kate yang kecil. Mak, pendekatan. Pendekatan. Gitu. Iya, jadi sebelum pacaran kita PDKT aja kalau anak-anak sekarang bilang gitu. Oh, jadi abang mau PDKT sama saya? Iya. Boleh kira-kira? Boleh sih. Ah, nah, Mak setuju, Mak? Mama setuju aja. Mak setuju? Boleh, Mama udah mau itu. Ya, kalau dia mau ya, Mak ya. Benar. Jadi mau. Mau. Terima kasih. Ya kalau memang Neng nggak punya pacar ya nggak apa-apa. Saya belajar untuk mencintai kamu. Kasih pantun, Wandi. Ah? Kasih pantun. Kasih pantun. Saya bingung kasih pantunnya. Kasih pantun apa ya? Saya bingung, Mak. Mak mungkin punya pantun. Iya, tuh Mama banyak lagi. Oh, Mak banyak, ajarin, Mak. Aduh, ini sih kebetulan. Mak kan kamu, Mak gurunya, ajarin, Mak. Ya, bodoh lah. Namanya tadi siapa? Mila. Oh, Mila. Kalau saya hitung ini berapa? 1. Ini berapa? 3. Ah, nggak tahu kan? Kenapa dari 1 ke 3? Kenapa? Nggak ada duanya. Karena kamu nggak ada duanya. Iya. Apa? Iya. Ini belajar ngitung apa belajar apa ini gue bingung. Ya saya tanya ini berapa? 1. Ini berapa? 2. Berarti Mila nggak ada duanya. Ya. Wandi bisa aja deh. Ya cuma hanya sekedar. Tapi nama saya sebenarnya kepanjangannya bukan Wandi, ada belakangannya. Apa tuh? Hah? Apa itu? Oh, nama saya Diki. Iya. Apa artinya? Dikirim Tuhan. Kayak orang Taiwan persis. Ada apa, Mak? Kayak mainan mana matanya nih orang. Malu anak saya nggak bisa berubah. Iya, ini Ada apa? Ini kan dia bertiga. Yang ono kan ada laki-laki. Iya. Apa salahnya Tete yang satu lagi temenin? Yang mana? Nah, yang baju hitam. Ini nggak sanggup. Emang kenapa Teh? Ini nggak ada dagingnya. Gua mau diisop. Ini tetenya? Ya ini tete saya. Oh, ini tetenya. Janda. Oh, terbuatnya bingung saya yang begini. Iya. Kenapa lo bingung? Ih, kaki buset, kaki kayak garpu. Cewek dari Jepang. Oh, yang ngomongnya gimana? Ngomong bagaimana? Ini begini deh, Wandi. Iya saya. Kalau memang saya mengganggu dalam perjalanan, emang saya lagi nyari seseorang. Iya. Ya kalau memang nggak tahu, mungkin saya juga Iya. akan cari sama orang lain. Sebelumnya, Mang, Ah. terima kasih dalam perjalanan ini saya bisa mengenal sama Neng Mila. Oh, nggak apa-apa. Ah, mungkin kalau saya melihat nanti saya akan kasih kabar. Oh, begitu. Bukan begitu, Mak? Betul, betul. Iya. Kalau begitu saya permisi dulu dah. Permisi. Iya. Udah begini aja, Mang. Ah. Saya bantu nyari. Oh begitu. Mamang ke wetan, saya ke kulon. Oh, atuh kagak ketemu lah, gimana urusannya lu ke wetan gua ke kulon tuh Iya, bisa Bang. aja itu mah. Iya. Iya. Iya, Kalau Bang. begitu saya duluan ya. Oh iya. Permisi. Nanti Ma, saya boleh permisi ya. main. Iya. Neng Mila. Boleh nanti saya main. Boleh. Iya, terima kasih ya. Ada apa ini, Bang? Dasar biasa banyak orang. Mundur. Mundur. Ya kemana ini? Naon sih? Ya kemana? Kita kalau macam mana pula? Ke pasar. Hei. Siapa itu yang kepalanya tiga? Adepin teh, adepin, adepin, adepin. Ye. Kalau orang satu dikatain tiga loh. Tete. Ini siapa ini orang? Eh bang, gua numpang tanya. Siapa abang? Dipanggil abang dia nggak senang, marah. Gua makan mentah-mentah loh. Woi, ini gua mah aneh ini rambut ini. Gua mah turunan lintah sokan ngenyot darah loh. Depannya tumbuh, ini belakangnya botak ini orang. Naruto. Naruto benar. Bang, sini bang. Diam. Dah sih lu jinak apa deh sih? Ini kayak burung darah. Kepalanya jelek, jauh ban mulu jadi itu.